Turukana nensere nene. Turukana wisa kuyeligereria se map nigere nene muno. Naenda ase chingaki chinyinge njabwate access echiase a university ase higher education. One kero Turukana University College ya chatororo igachaka certificate courses, igachaka diploma na degrees all the way mpaka PhD. One kero gusomera agaria ntubwate omukataba gwetera ase a university ya Turukana nabo igo ne county government ya Turukana. Abanafunzi baito kero bagukore skuru nigo bakoenda wali kwa chigasi igaria. Boigo ase chiskuru gwetera ase Teachers Service Commission ntobwate pia MOU ekera abana baito bakorire nigo bakogenda banyora TSC numbers baira na Turukana baso ase chiskuru buna bono iga eskuru nere yanga keresi mirero yandebya mbaligeria abalimu 6 oyo mobo abo mwalimu bwegesongo oyo ndabo mwalimu bwa geography noyo nde abo mwalimu ogochigosomia Kiswahili. Mbategeta abalimu bakolete agriculture asengencho igaria enseria netagete gosomia agriculture. Abalimu aba bonsi bale 6 naende eskuru yiwe korokwanga Kalobeyei. Kalobeyei nigere eskuru ya chagetwe na Catholic Church. Lakini bono iga yaena niruwe chiase esirikali egere esirikali enyare kolika abalimu kolende okonyorange kere esirikali yo Kenya ne gutangasa iye koba kongu konyora omwalimu wanja wakwe transfer kogenda garia Kakuma lakini abana baite kero bakorire no tokobaira naende bono iga mbategete abalimu abasita abuna batebya korwa ase skuru ya Kalobeyei. Oyo tagete na bako ngakere simia se nambeli na bayane personal 0725 243 770 egere nyare como bwatania nomo ne principal ye skuru elia ya Kalobeyei mixed igebwata abana bange mono egera nyore gasi ororo boigonto bwate Kakuma refugee camp. Kakuma refugee camp ne bwate organization ekorokwanga JRS pia ne ya Catholic lakini igere funded na United Nations UN funded wetera se echisemi bono igo okonyoranga abakulika abalimu abange mono kero mwaka gochakere kero tuachagete ku graduate abana funzi baito ase Turukana University College gochakero mwaka 2022 wikera bono iga abana abange mono bali kirwa ase refugee area gosomia naende mbagenderete buna bona abana bakolete bonsi pi omwaka 2024 bakagraduate koru Turukana University College bali bakolete mathematics bali bakolete English, biology, physics na chemistry na pia agriculture bonsi pi nigo banyorete chigasi ekine kiye kugera nkwe ni encouraging abana baito banyore libaga lika lyo gukora university korwa ria Nairobi gose koru chinse mochinde omanya gochaka gusuguma wheelbarrow tindi batebanga gusuguma wheelbarrow mbobe lakini onye libaga lirora nyoro suke otigero ndenera asugume wheelbarrow egere twensi tonyare kwagacha economy yaito ya Gusii, Kisii County na Nyamira counties. Mangana mwenye sadu mwenchi muligili no motegereli bono morogo bakigima ngane tika tunyo